Te juju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bhei bon lok, icche video bo olode copyright bisoy. Bohut ama Chakma guro hobor pene ba hobor no pene mane manjo video indi undi Facebook-ot ba YouTube-ot, o Instagram-ot upload guri donnoi. Se bisoye icche ei video bot mui tomare ekkana discuss gurim. Bhei bon lok, ei video bo mor banebar dap no elo, hintu mane compulsion-ot, mojburonei mui ei video bo bane pangor, karon ama Chakma music industry-t bohut ba video indi undi guri don. Agedi mui bohut video baneyong, request gocchong, hintu sedok request gorana poreyo je manye no sunon, karon mo channel-o sigon, manye viral no jane, jane viral jene jedak, te mane mo message-an bekkune duli lunu di ai. Te sik gurinei mane manye hobor pene hobor no pene je video indi undi goron. Te mui degonge producer-e, tumi hobor po, mui producer loi indi undi hoda hong, bekkune hoda hong. Balok jone mor mane sino buccho agon. Bek mui hobor pange bekkune mane puro tension-ot tan, karon bohut tenga poije horoj jan. Ei sonotte ei video bo mui banangor, ar tomare hujuli gurim video bo sej obdi hamakkai gurinei seyo, aro duye gurinei tumi first time ele mane ei channel-o subscribe goccho, please. Ei screenshot-an so, WhatsApp-ot mor message ecche de, "Ibe sinis ni babu, te de ama video gun upload de de, dale de," sik gurinei lega age. Te tumi babi so bel, sik guri manye tension-ot jan. Te ibe jibe nahi upload gocche, se Facebook page-o nang olode Himel Chakma 69. Tar followers o tumi so, 5200 tar followers, 5.2 mane ke followers, Ranjit Chakma Official gurinei age. Te ikkunu toge sange mane se page-o nei, mone gorong manye uri don, karon se iyot balukko video mane elak. Iyot tumi so, mane ekko screenshot elo sekkene puri mile se actor bo mane iyot dega jar. Te ikkunu tomare degang ikko active Facebook page, Otul. Se page-o nang olode, tar 1000 followers agon. Te iyo balukko manjo video mane upload gocche age. Sob bego pacche siyot dega jar noniye noniye gurinei. Tar poredi dega jai de iyot, Nejem Tore Duri. He, tumi screenshot-an so, iye Nejem Tore Duri, uguredi Gorom Gorom se ganno age. Te iye Hojpanar Rani. He, Hojpanar Tui Bijubi Mui Bijudon, Tui Bana Monange, Hengorong, Tore Dele, iye so tumi, Tore Dele se lega age. Tar poredi Biju Melat, he, aro puro hobar nei. Ei indi toledi so Noniye Noniye, Huji Thai. Omao, bekkunore puro mada heder. Ei last-e so Dan Pang, ei sigun agon. Bhei bon lok, ei screenshot-an olode Hojpana Rani siyottun ei mane screenshot. Originally upload oyede olode Pottapoti Creation se YouTube channel-ot. Hintu ei bhaibo Otule ta iyot, ta mane ta logo bo diye mane Otul denedi so tumi. Sik guri lega age. Ta mui ei hodan hobar se, he, hochoro pidit bago samara lagele se hochorbo hi bag obo nai? Je do hochor tebo de noi. Te sikke gurinei sur gurinei hi lab olo, je do dora puribe tui, ekdin no ole ekdin do je dora puribe mane hodok Facebook page uri jadonne. Te tore yo mane request gurim, tore hujuli goror, ei page-ot tui jadi gurinei se video-un mane tui delete gor, jidukko manjo video agon sigun bekkun delete gor. Otherwise, tui hojonottun bajibe, ekjon ole ekjon tore je din mane uri dibak, karon agedi mui hobor pang balukko mane Facebook page uri jeyonnoi. Profile olode MR Gulo Chakma, tar 5300 followers agon. Te yo balukko gan upload gocche, thik age? Tar ene onyo gan balukko agon, hintu hi hoide music videos hom, but tobo te yo mane je serbo paccho gan upload gocche. Te ekka sei ta iyot mane yuri sei. Te bhei bon lok, tomare aro ekbar hujuli guri, manjo video ekdom tumi upload no do. Bohut hosto pan tara, bohut hosto jai. Ar tumiyo mane hosto obo, tomaro copyright mara ho tumiyo. Sonotte tomare aro hujuli gurim no do. Te iyot Huro Theng ganno mane upload gocche. Te next ganno sei, iye olode Hojpana Rani. Ei so Hojpana Rani, dole gurinei te upload gocche. 14 tarigot April majot te upload gocche ei ganno. Tar poredi bhaibo upload gocche Mono Adot se teaser-an, thik age? Ei teaser-an siyano full upload gocche. Mui Tripura jeinei je jekke Dangu PJ Chakmare interview long, sekkene hobor peyonge tara hodok hosto peyon Thomak Production se channel-ot upload oyede Huro Theng se gannotte, mane Bangladesh-ottun se gurone disturb gocchonne tara mane upload dunodi, thik age? Te se ekkan bohut problem oye internally, tar poredi aro mane Facebook-ot o upload didon. Ek number ole 3 lakh, 4 lakh sekke views jeyonne, te tara bohut loss oye. Tobu ja goro bole Ishwar bolatte ore tara mane ganno iye di ekkena viral jeyeni te ekkena sacche, otherwise bohut mane pora peyon tara. Te ei gano olode Juno Porot, te ei gano mui nije review baneyong. Hi hoide Sajon Sounds, se YouTube channel-ottun. Te iyot, ei gano te upload diye. Te iyot hintu te ekkan likke, hi hoide, "Please, don't hit the copyright. If you want, I will delete the video." Te bhai, tui jani sedok hobor pacche, te hitte upload do jai, jani copyright mara hebar jani doras. Se seni do gom noi do. Te sen sonotte tore hujuli gurim, tui producer bo hobor pana no pai, tui mane iye delete gor mane. Poredi ekka strike mara hele to page-o uri jebogoi. Te aro dijono profile so, ibe olode Bangladesh-ian, hi lege hobor nw pang ta nangan. Tar poredi aro ekjon age, BMA. Ibe so reels-an je Huro Thengo. Sik gurinei tumi video togele obedor peba, jiyot nahi mane hobor peba de je mane, mane music video upload don, sen ekdom gom noi. Bhei bon lok, golpo ebo sen noi, Ratna Chakma upload gocchede Jaro Hada gano Elena Production-ottun YouTube-ot. Tar poredi ibe gocchede olode Nandorani Chakma, hi hoide, Sorry Baby, nuo nuo release oyede, ei gano te upload gocche, thik age? Ta channel-ot te dol age, mane vlog banai, 2002 bo mane te ei video bo hitte upload gocche, Bhogobane te hobor pai tare. Te ibe olode Nondorani Chakma, so tumi tar 2500 subscriber agon, tubo tar hobal porette manyo video gan mane upload guri dena. Te Duje Gune Songsar bhei bon lok, Nondorani Chakmare copyright strike mara noi, tare mane warning di gelo, ek sapta bidire mane te video bo te remove gorana, nole YouTube-e gai gai hi hoide video bo mane sore dibo. Tubo tare strike mara no gelo, karon tar 2500 subscriber agon, plus te mane bhul oi pare te ikko gan mane upload de, hintu warning, next time gorle hintu tare strike mara jei jebo. Te ede hi gocche Mangli TV channel, ei channel-o nang olode bana 16bo subscriber. Te hi gocche Hobo Haba Toba Toba ganno mane sur gurinei judo music dide plus denedi so ta mane logo bo diye mane. Te ibe sur, te tare direct strike mara jiye. Hono duye nei. Ei channel-o mone gorong Tibirer obo, Chakma noi, hintu Chakma Tibire je odo sa jani sur gorle mane copyright mara ebak, hono hissu mane problem nei. Te screenshot-an so, Elena Production channel-ot copyright icche de, Sorry Baby, se by Chakma Express, tar poredi ye de Ankash Chakma, Kamil Production, Sumoti Chakma, ei iyune tara mane copyright ikkunu mara heyon, hamakkai guri mara heyon. Ei ye tomare degei dong, ei copyright strike-an dangerous. Standard request removal now. Immediately mane strike mara honne. Immediately video bo mane remove jai, ek strike mara hon. Te ekko gurinei YouTube-ot jani tin polla jani mane tin jone jani strike mari don, tare se channel-o mane delete o jai oi. Senotte tomare mui bar bare hujuli goronge, ekdom manyo video tumi upload no diba. Facebook-ot ho, YouTube-ot ho, hono hitte no diba mane tomare hujuli. Te iyani mui tomare degangotte, karon mui hobor pang bohut manye mane strike mara heyon, thik age, channel tenel uri jeyonne, senotte tomare mane mui awareness, tumi hobor pebatte tomare mui jagurokta mane tuli dibatte tomare mui ei video bo banei dongotte, tomare edokkani screenshot video tomare deilonge mui proof degangotte. Aro ek hittedi Huji Production, Duk Suk Production, tara channel edok dol, tara edok gurinei haduni goron, edok mane sigon sigon guro oneyo tara edok dole gurinei tara hosto goron, iye goron. Tara manyo video sur tur no goron, siyani gom lage, thik age? Ei sik gurinei goron. Aro ek hittedi mane egoj mane sur gorana, manyo video upload gorana. That is ekdom gom noi, ekdom total bullshit. Te bhei bon lok, aja gorong ei video bo tumi gom piyo bol, judi gom pele mane ekkana like, comment aro share guri diba de ai. Jiddur paro ekko share guri do, karon video bo jani viral ole te manye hobor pebakke, mane manye video sur gorle mane copyright ma strike mara hele hi oi seni bekkani hobor pan para gurinei awareness. Dur jani video gom pele mane like, comment, share guri diba. Ar judi first time judi channel ot dui gurinei ekka subscribe guri diba. Ar lak pebong next video, chakka mochona gome thakko, bye bye, take care.